الحمد لله. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah jalla wa ala hamd de cúkur, ze Allah ye añáráre bála din, kamil din ikhtiyar goríbolla toufik diye. Ar ere Rosul di fetháiye de, Khatamun Nabiyyin, Nobi aláihis salatu wassalam or din, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Añárar Nobire di fetháiye de akhlakore fura goríbolla. Akhlak hoó de yián dhoóñr sis. Egana guccí loi, fuañijja aijja loi, am musolman loi, am maincór loi muamala cúndor goittí goittí dur foijjonto, إنما المؤمنون إخوة. Mumin hoó de tará báiyain dóilla gorí muamala gorón. Yáttu aró usol, ze sizzán tuáñlla fosón goró, e sizzán tuáñr báiyolla fosón goró. حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ze siz tuáñlla nafosón, e siz ar zonolla nafosón goró. Aró yáttu aró usol, يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Nizor nofsóttu aró mukaddam. يؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Nizor nofsóttu aró mukaddam gorón. Ar uggwá báiyore, ar zonore, nizor hájot felai, ar zonor hájotor ikká zon, yiánore fura gorón. Subhanallah. Allar niyamotor bútore bála manúic loi uçók boçók gorón, yián ekkán dhoóñr niyamot. صحبة الأخيار. Duniyait bála fuañijja fon, bála manúic, tarár fuañti uçók boçók gorí faron, yián ekkán Allar minna, ehsán, bandare diye, hiba. Ziyánor duara, subhanallah, uggwá insánor solasolor tabdil, tagyir ói zagói. Tarár babote Arobor mazé hoó de riqa, fuañijja zein bóle bazur tali. Bazur tali tui hondilla diba? Tali dile hondilla diba? Munasib ówa foribo, cúndor ówa foribo, dehá no za de endilla ówa foribo, hosara no ówa foribo, faiththa no ówa foribo. Subhanallah. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoó de, المرء على دين خليله. Uggwá insán íbar hálot saito mone hoile, íbar khalilor hálot só, íbar fuañijja. فلينظر أحدكم من يخالل. Íba har fuañti sola fira gore, zar fuañti sola fira gore, ótfa bela íba de íbar din, íbar akhlak, íbar solasol, íbar din la. Añí hon, yián tuáñttu zainto mone hoile, قل لمن تصاحب. Añáre yián hoó, tui har fuañti solo, yián hoile añí tuáñre hóbor dim, tui hon. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoó de, لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Fuañijja solasol goríba de mumin loi. Tuáñr hána fina háibo de toki muttaki ókkole. Fuañijja aijja loi solasol hodún akhlak, muamala, adab asé. Keéngorí soliba? Allah tabarak wa taala añárar nobir bec tabe óiye de, tabe diye de kiyór duara? Akhlak, muamala duara. فبما رحمة من الله لنت لهم. Allar rahmotor duara tuñí beggúnore dara gorí faijjó de. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Tuñí zodi sokto muamala wala, bad akhlaki, nafosón tosarruf goittá, انفضوا من حولك, tuáñr dháke zana no. Keéngorí tuñí fuañijja hísabe muamala goríba? Hál loi uçók boçók goríba? Mizan ki tuáñr kholil honna, sáhib honna? الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. Zedún duniyair mazé fuañijja aijja asé, beggún Allar sáte ducmon. Subhanallah. Enke hoiyé, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو. Kiyamotor din ezzon ar ezzonore etab goribo. Ducmon boinne de yián tor duara, tui en goijjos, en goijjos, en hoi ezzon ar ezzonore maramati goribo. إلا المتقين, muttaki ókkol kúci. Kiyá? فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. Mujrim ókkol afsus goribo. Fuañijja mare kiyá no faillám, cufaric gore de endilla, sáñt de endilla, tiya de endilla, modot gore de endilla, fuañijja banai no faillám. En kiyamotor mazé cufaric gori fare de endilla, fuañijja dora gori no faillám, toiyar gori no faillám, afsus goribo. Sifat. Hondilla muamala, tuñí íballa jonnot arzu goró, dua goró, saiyó ar moto duniyar cóñço sis, duniyar sáta yián tuáñttu boro ói zaibo. Zuban loi zen tuñí mugali aci hotá hoó, endilla dil loi íballa muamala goró. Hájotor mazé tiya foribo. Zedún dawat asé, cáire hoódde, dehá zade, في الشدائد, dukká woktor mazé, honnúa fuañijja sóhi yián asé dehá za. Ar ín beggún dawat, zubane ete mu mare de, hájotor woktor mazé ete honnúa fuañijja de hákiki yián dehá za. Dhahaile cúndor nam loiyóre dhahón. Agottú salam don, ektiyar gorón, fuañijja ikhlas wala, taqwa wala, saleh. Zibar fuañijja uçók boçók goille, tuáñttu gom lage, iman bare, bála goittó mone hoó. Goflotot foille seton gorí de. Forai zaile tuáñre yad gorí de. Bála hamor ikká himmot afzai gorí de. Burait foille mana gorí. Tarár bútore tanasuh, nosihot asé, ezzon ar ezzonore nosihot gorí. Aijja rongolla no, malolla no, hono umorot bora óiye de, yiánolla fuañijja óiye de no. Ibare fosón goródde, fuañti uçók boçók goródde, Allah wala de, nekkar de, bála akhlak de, haya asé de talla, akol asé de talla, bewakuf loi no, bewakufe modot goittó saile zillot gore, izzot goittó saile bekodori gore. Ziba heros wala, konjus, iba hájotor woktor mazé iba modot gorí no fare. Rasulullah aláihis salatu wassalam beci cúndor misal diye. Bála fuañijja ítara. كحامل المسك، حامل المسك. Hamilul misk mane ki? Ator biyari. Fuañijjar misal ator biyari. إما أن تبتاع, noóile kiniba ibattú bála sis, no kinile ibattú zaile kúcbu for, noóile tuáñre borai de. Subhanallah. Bála fuañijja ye, ekkán bála hotá hoór. Tuáñre honó ekkán sizor yad gorai de. gortit foille héntu tuáñre tuli lor. Huciyar, e niyamot yián tuñí keéngori ók saiba, tuñí niyamot ata asé de, subhanallah. Uggwá manúic foróinna uggwá háfez Kuran. Kintu ekkán behár rasta zeto soliba, tui sual goijjé, tuñí gura hále háfez de, mashallah, kintu akhlak to tuáñr bála cúndor no lage. Óte fuañijja aijja bála no hoibo, subhanallah. Óte tuáñra eçé zeén Jiddar mazé, foróinna fuain miliyóre, rehla zor ikká, nocát gorór, ACC ma óte añára no hoibo, etolla betel loi dibo. Fuañijja aijja bála on, uçók boçók goron, bálalla, dawotolla, koumolla, dinolla, hamolla, uçók boçók goron. Honó zon behát forot dóri bere seton gorí don. Yián ekkán dhoóñr niyamot. Keéngori yián niyamot yián ók saiba? Zodi, وبضدها تتبين الأشياء, behát uldagán só. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, نافخ الكير. Duniyar mazé zedún manúic hárafit giyé, behát giyé, gom manúic borbad ói giyé, fuain hárafit foijjé, surot, zuat, dhahati, carabot, mukhaddarat, buzó óiye de, sabab óiye de, fuañijja, háraf fuañijja. صحبة الأشرار، صحبة الأشرار، الصاحب ساحب, fuañijja thane, thane. Zodi januar, faik fucú zodi kura loi, hoitor loi zodi ek uwadi dana háiye de óile, hoitor udda kurar dóilla háito sai, subhanallah. Sil zodi hawar uwadi boiyóre, tará zodi hono dana hádde óile, sil udda hawar e halot ói zaibo. Gura gadar uwadi soille gura udda gadar dóilla ói zaibo goi. Yá yó manúic gom gín fuañijja aijja boi, aijja ekkán, hailla ekkán, subhanallah. En udda óiye de gura farare udda behaini beggúnore borbad gori fele diyan asé. Ek fara uggwá noróinna fua, ranga fua, bazarot zai, itaríkka ekkena, utaríkka ekkena ham gorí, tare behasura cahawot erikka gorí, gura bazar diye borbad gori fele diyan asé. Subhanallah, izzot. صحبة الأشرار. Huciyar. Tuáñra hoi faro, Abu Talib ore Rasulullah aláihis salatu wassalam ki no gore, musolman, din Islam kobul goríbolla. Ebbe moutor oktot, oktor ihtidar, sasare hoódde, يا عم، قل لا إله إلا الله. Yá óile hoó na, yá to zaiba goi, ahéri thaimot gargarar oktot. Kalima, ekkán hotá hoó. أحاج لك بها عند الله. Allar muúntu añí zindara hoi nai. Subhanallah, Abu Talebe galottú hoitó saá de dam dam gorer de októr mazé Umayya ibne Khalaf, Walid ibne Utba, sanadide Quraish zin saitó aiccé fuañijjare, tará hoódde, "Ei, huciyar." Subhanallah. أترغب عن ملة عبد المطلب؟ En kiyá goró? Tor baf, tor dadar din na, en din eri dibolla, en moutor oktot. E oktot kene eri dibolla? Subhanallah. Hottor nemat hárai félai dibo fuañijjar duara. E fuañijja inore, inor hotá raibolla, moutor oktot mazé din kobul gorí no fare. Ki no gore Allar nobilla Abu Talib? Añárar nobiye ki no gore Abu Talib ore? En oktot bana ekkán hotá hoó, baade zin gora fori nai gori. كلمة أحاج لك بها عند الله. Ahérottú Abdul Muttalib dinor mazé furai giyé goi, subhanallah. Afsus. Fuañijja hoddúr loi zai. Sijinot fela, maramari, haçahaçi, surot, fuañijjalla buli. Etolla suhba saliha ikhtiyar goron. إذا ما صاحبت قوما فصاحب خيارهم. Hono zagat zaile, hono zominot zaile, hono farat zaile, ere basiyore bala manúic, bala fuañijja, afzol gua. honó kétir zaile, honó bagizar zaile, gula honnán cúndor, fúl honnán beci kúcbu wala, ére zaiyóre tokiyot logói. Zibá fúl foóñsi giyé goi, gulare dañci maijjé, ibá ektiyar no goijjó. ولا تصحب الردى فتردى مع الردي. Tuñí zodi foóñsa ektiyar goijjó de óile, ibár fúañti tuñí foóñsi zaiba goi. Ze honó zagat bála foóñsar ektiyar gorón, bála ektiyar gorón. Yíanor duara manúic, subhánallah, ze honó aleme foróinna fuain bála faiyé, leké de, foré de, e alem íbar elóm baki tái zaibo. Ze aleme foróinna fuain no fa, zomin kéti óde dila no fa, íbar elóm durut tái zaibo. Beggúne heros gorí. Zar boitta ze bura ók, bocca ók, azboicca ók, baf ók, boiccún de hoçé. Manúic hondin bála, dinor fúañti bóli iman baribó. Akérotor yad aibó, tokwa dilot aibó, ítarare ektiyar gorón. Húciyar, dinor fúañti bóli cahwot, duniyai, dinottú fissá, burai, dinottú nizor gá nize sai siti dura tákon. Allah jalla wa ala añára beggúnore hemayot gorouk, suhbatal ashrar. Añárare hácor gorouk ambiya, siddiqin, shuhada, salihin, tarár fúañti hácor gorouk. Nobi Muhammad aláihis salatu wassalamor fúañti añára beggúnore hácor gorouk. Allah jalla wa ala añára, añárar fuain sáin beggúnore suhbatul ashrar, hóraf fuain, taráttu hemayotor maze rakók. Añárar nobire Allar maze wasiyot diyé. Kuffar ókkol ai, boro boro manúic. Ehón añára tuáñr fúañti uçók bori goríbolla, iman aníbolla sai. Kintu inor hoó durai do, subhanallah. Miskin fokir inor durai do. Keén? Allah jalla jalaluhu hoó de, واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. Ó Muhammad, tuáñr nofsore sobor gorí ítarar fúañti sola zoriya. Allah nobire hoó, ítarar fúañti sola, inor fúañti no. يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Ítarar fúañti no, zinor kolbore mohór maijja. Ítarar fúañti tuñí háiya, ítarar fúañti uçók uçók no goijjó. Ar hoó de Nobi Muhammad aláihis salatu wassalam, añára de tuáñra fúañti asor fai zaibói, bodoli zaibói, tobdil ói zaibói. E no hoiyo, mone mone bodoli de. Aijja ekkena, hailla ekkena, اليوم شيء وغدا مثله. Aijja ekkena, hailla ekkena, ene no zodi saf gorí bodoli zaibói. Allah jalla wa ala añára beggúnore hemayot gorouk. Farar halot, fuain sáindor halot tobdil ódde, suhbatul ashrar, fuahar fúañti solat diyan só. Egana ók mone hoile, egana hoi eri no diyo, jiran hoi eri no diyo, fuaijja madrasa hoi eri no diyo, iba hon diyan só. Iba ham ki ansó? Iba zeén zeén goré tuáñra hoiyé eén goríba. Eén no hoiyé mor bua be, mor muto gom. Allah jalla wa ala añára kúni din moze amol goríbolla toufik douk. صلى الله وسلم على